Welcome, it's Hanifa YouTube channel here. Phwando la mafuta ku NOCMA. Wamalonda wina yemwe milandu simamuchoka mdziko muno, Leston Mulli anatenga mafuta ku Nthambi yogawa mafuta mdziko muno ya National Oil Company of Malawi, NOCMA, pa ngongole. Mafutawa anatengedwa pa ngongole ya ndalama zokwana 500 million Malawi kwacha. Ndipo anati adzabwenza pogwiritsa ntchito garanti ya banki na mdziko muno, koma pofika mchaka cha 2021 anasiya kulipira ngongole. Nthambi ya NOCMA itayamba kuwakumbutsa kuti akuyenera kulipira ngongole. Leston Mulli anakatenga chiletso ku bwalo la milandu chokulisa nthambi wakakamiza kulipiranso ngongoleyo. Pakadali pano nthambi ya NOCMA ikufuna kubwezeredwa ndalamayi kudzera ku banki yomwe Mulli anati adzabweza ndalamayi kudzera kumeneko. Panopa Leston Mulli akuyenera kubweza ndalama yokwana 326 million kwacha, potsatira kuti ndalama inayi anayibweza kale. Pakadali pano nkhaniyi ili ku bwalo la milandu, komwe mwina nthambi ikuona kuti pali kuthekera kobwezeredwa ndalamayi. Izi zikudza pamene anthu mdziko muno akhala kugula mafuta pa mtengo wokwera kwambiri, komanso nthambi ya NOCMA ikukanika kupereka mafuta okwanira pa msika mdziko muno. Ndipo posachedwapa malo omwetsera mafuta mwakhala muli zipwirikiti anthu kukanganirana kugula mafuta omwe akhala akusowa mdziko muno. Monga mmene ndanenera muja, Leston Mulli atakanika kulipira ngongole ija ku nthambi ya NOCMA. Iyeyu anakasumira nthambi kamba kakuti akumukakamiza kuti abweze ngongole ija. Mlangizi wa boma pa nkhani ya malamulo Athabo Chakaka Nyirenda atafunsidwa ngati akudziwapo kanthu pa nkhaniyi, anavomera kunena kuti inde iwowa akudziwapo kanthu popeza wamkulu wakale wa nthambi ya NOCMA Helen Buluma anayibwesa nkhaniyi ku ofesi kwawo. Iwowa anati nkhaniyi pakadali pano ili ku mabwalo a milandu, ndipo ndi zinthu zina zomwe zikupitisa pansi komanso kugwetsa nthambi za boma mdziko muno. Iwowa anaonjezanso kunena kuti anthu omwewa omwe akukanika kubweza ngongole ku NOCMA ndi omwe aja anapangisa kuti banki ya Malawi Savings Bank MSB igwe, ndipo pano anapita ku NOCMA komwe akufunanso kuti achite chimodzimodzi ngati mmene anachitira ku banki ija. Kwa iwowa akutinso zomwe zichitikazi pakufunika kuti anthu omwe malumikizana ndi andale akamapasidwa ngongole mdziko muno kuchoka ku boma adziwunikidwa. Apo ayi nthambi za boma zikhala zikugwa kamba ka anthu amenewa popeza amazimva kuti ali pamwamba pa chilichonse ndipo palibe angawazunguze. Pakadali pano akuti nkhaniyi ili ku bwalo la milandu la Commercial Division ya High Court mu mzinda wa Lilongwe. Malingana ndi malipoti, Leston Mulli anakatenga Mafutawa ku nthambi ya NOCMA ponena kuti athandizidwa ndi banki na mdziko muno powapatsa garanti. Iwowa anabweza ndalama ina ndipo yomwe yasala ndi 326 million kwacha. Wogwirizira wamkulu wa nthambi ya NOCMA panopa Marcus Ruben atafunsidwa anasimikiza zimenezi ponena kuti Mulli ankabweza ngongoleyi mu nthawi yake monga momwe anagwirizirana, koma anangosiya kulipirako mchaka cha 2021. Atasiya, Ruben akuti analembera banki yomwe inapereka garanti ya ngongoleyi kwa Leston Mulli aja kunena kuti abweze ndalamayi, komato bankiyo inathamangira kukamang'ala ku bwalo la milandu. Ruben anapitirira kunena kuti nawonso Leston Mulli anapitanso ku bwalo la milandu kukamang'ala kuti Ruben pamodzi ndi Buluma akunyodzera chigamulo cha bwalo la milandu poyikakamiza banki yomwe amati iwo ngongoza ndalama ija kuti amalizitse kulipira ngongole yotsala ija. Iwo anatinso Mulli anakasumanso kuti Ruben ndi Buluma anamukakamiza iyeyi kuti asagulenso mafuta ku nthambi ya NOCMA. Apa Helen Buluma ndi Leston Mulli anagwirizana kuti akhala ndi mkumano pa 22 Novemba mchaka cha 2022 kuti akambirane zomwe achite pa nkhani ya ngongoleyi. Ndipo ngakhale kuti Helen Buluma anasiya ntchito ku nthambi, Ruben akuti
akumana ndi amuliwa. Ruben anafotokozanso kunena kuti ngati nthambi ya NOCMA anagwirizana kuti Leston Mulli asadzawagulitsenso mafuta kumeneko pogwiritsa ntchito ngongole, ndipo mafuta aliwonse amene angagule pogwiritsa ntchito ndalama, nthambi izichosa 30% kuti mwina adzikhala kuti akubweza ngongole ija. Kenakotu anangodabwa kuti kubweranso chiletso china kuchoka ku bwalo la milandu chonena kuti asapange zimenezo. Posatira pake NOCMA ndi Mulli anagwirizana ndi mmene angabwezere ngongoleyi, koma zinakanika kusatiridwa kamba kakuti mafuta anayamba kusowa mdziko muno ndipo sizimasonyeza kuti alipiradi. Komatu mmodzi mwa maloya a Leston Mulli atamando chokoto anati sakuziwapo kanthu pa za nkhaniyi popeza sanawayimirepo Mulli pa nkhaniyi. Iwo anatinso ndi bwino kufufuza ku mabwalo a milandu kuti akuyimira Mulliwa ndi ndani. Akasiku oyamba kuti Leston Mulli apange za utambwali pa business ndi nthambi zaboma za mdziko muno. Posachedwapa kampani zawo zinatenga makalata achilolezo zija mchingerezi zimatchedwa kuti letters of credit kuchoka ku Reserve Bank of Malawi kuti apereke fertilizer ku nthambi ya Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi SSFRFM. Koma atapereka fertilizer kumeneko ndi kulipidwa sanabweze ndalama zomwe anangongola ku banki. Apa banki inakasumira kampani za Mulliwa kamba kusabweza ndalamazi pomwe anaperekera fertilizer mu ndondomeko ya Farm Input Subsidy Program FISIP ya zaka za 2018 ndi 2019 ndi 2019-2020. Companies ndi monga FF Trading, Mulli Brothers Limited, Web Commercials Limited ndi Rock Bar Rock. Mpaka pano companies zinalipira ndalama yomwe imayenera ibwezedwe ku Reserve Bank, ndipo izi zinapangisa banki kubweza ndalamayi yomwe inali yokwana 3.1 billion kwacha. Kuwonjezerapo mlangizi wa boma pa nkhani ya malamulo Athabwe Chakaka Nyirenda akuti mbuyomo Mulli mosasata malamulo akagulidwa kwa katundu mboma anayembesa companies ngapo mu ma-address osiyana, koma kumachita kuti companies zonsezi ndi zawo ndipo zili malo amodzi. Iwo wanso ndi mmodzi wa anthu omwe anathandizira kugwetsa banki ya Malawi Savings Bank MSP podali ndi ngongole yokwana 8 billion kwacha yomwe sanabweze mpaka pano. Banki pano inagulitsidwa kwa athomo mpinganjira ndipo imatchedwa kuti FDH Bank. Posachedwapa mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo wakale Charles Muhango analamula kuti Mulli alipiridwe ndalama zokwana 34 billion kwacha kamba kakuti kampani yawo ya Sunrise Pharmaceuticals inawonongedwa ndi zionesero za mchaka cha 2011. Mabomu onse omwe abwera pambuyo pa zimenezi akhala akukanika kuwalipira Mulli pa nkhani imeneyi. Ino omwe akhala atoni jeno mbuyomo monga Anthony Kamanga ndi akalekeni kapale ndi omwe anakana kulipira zimenezi. Mulli anakanikanso kupereka maneti omwe nduna wa zaumoyo unagula kuchoka ku kampani yawo, ndipo chaka chino kampani zawo zinasumira boma kamba kusazipasa mwayi woperekera fertilizer mu ndondomeko ya Affordable Inputs Program AIP. Boma linawakana ponena kuti akhala sakubweza ngongole zambiri za bomazi.